Kucingnya Babe. Jangan lupa nonton video kita. Kudu di subrek, di komen, di like, di share. Karena subrek itu gratis. Enjoy. Bang, Apa sih, Jul? Tapi alhamdulillah, Bang. Saya punya bini bisa menghemat, Bang. Oh, itu namanya kalau orang Betawi punya bini primpen. Apaan, Bang? Primpen. Ini norak banget bahasanya, Bang. Primpen. Iya, primpen itu punya bini dikasih 20.000, itu bisa kuatan bisa 40 hari, hari. Kebangetan lama, Bang. 40 hari mah, Bang. Gak gampang. Kita belanja ini jangan yang mahal-mahal. Apaan? Beli ikan peda. Ikan peda kita pepes. Pakai daun hijau, pakai serai. Terus? Begitu kita makan, kita tutul-tutul tuh asinnya kita makan. Ikannya jadi makan. Kagak, itu buat besok lagi. Oh, itu ngarah hemat begitu. Itu cerita Pak Jantung. Oh, Pak Jantung yang cerai gara-gara itu totok peda. Gara-gara totok peda. Kenapa dia bisa bercerai totok peda? Gimana Karena ceritanya? Kesukaannya Pak Jantung itu yang namanya orang hobi. Kenapa dimakan kucing? Oh, pengen makan kucing. Iya. Abang tahu aja. Nah, belum langit belum ada, gue bisa lari. Oh, langit yang di atas. Langit-langit. Langit kelambu ya? Nah, iya, ini juga gede, Bang, langit kelambu mah, Bang. Itu langit yang di atas tinggi. Iya. Apalagi yang dua kali Dua kali langit ya? Gua dua kali tinggi. Oh, iya, bener. Abang dah. Ya. Tapi Bang, nih. Bini saya Dila TV. Wah, hebat. Iya. Jadi wartawan. Dia La TV. Iya, namanya jadi tukang berita. La TV apa itu jual biar bisa makan. Itu. Buset, gua kira di stasiun. Lah itu, Bang, La TV jual. TV jual. Lah lemari jual. Apa lalu jual. Lah jangan, Bang, nanti kalau malah saya dijual mau gimana? Dasar sumur senggot tuh. Ah, dasar sumur mati. Ah, dasar kerekan timba. Ah, dasar ciduk batok kelapa. Ah, apa baik? Yul, Ah, Bang Betan. Gua tahu nih. Lu gue dengerin perut lu udah kerakak-keruk Ah, aja. jadi gimana lu, Bang? Lu mending ke rumah gua. Ngapain? Alhamdulillah kita makan. Ah. Nasinya beras merah. Oh, bener tuh. Launya Apaan? ada pepesan anuan. Apa? Lu doyan nggak ikan cere? Kecil amat, Bang. Ya kan kalau banyak kan jadi banyak, jadi bang, anu pepesan. Oh iya bener. Doyan loh. Doyan, Bang, itu mah. Kalau gabus pucung, Apalagi doyan, Bang. Apa yang doyan? Kalau ikan gabus kering deh lah. Wah, doyan dong. Doyan. Enak itu. Kalau ikan lele dipecak doyan? Apalagi itu mah hobi saya tiap sore makan. Apa aja doyan, Jul? Ya namanya ditawarin ya doyan aja. Ya udah dah, kalau ikan emas diberakin doyan lah. Wah, enak itu, Bang. Enak. Yang ikan emas yang empaninnya diberakin, yang langsung ada jambannya tuh. Iya, Bukan pakai pelet kan? iya. Ih, doyan. Ikan emas diberakin doyan? Ya doyan, ikan emas yang diberakin mah enak, Bang, gurih rasanya. Iya, ikan emas. Kan digoreng, diberakin di piring. Iya, mulai jadi bukan emas yang diimpannya yang pakai berakan bukan? Diberakin. Ya, itu mah sama aja saya makan tai, Bang. Ah, dasar kesemek. Ah, dasar jamblang. Ah, dasar juwet. Ah, dasar gowok. Ah, baik apa? Apa baik? Jul, Iya, Bang. sekarang begini. Mana? Kita cuma berdua ronda. Iya. Supaya jangan irian. Ah, mendingan Papua. Maksud gua nggak ada yang cemburu. Namanya ngiri, Bang, bukannya irian. Kalau irian mah Jayapura sono. Iya. Iya. Kan kita teman nih. Iya, emang bener, Bang. Teman sehidup semati. Heeh. Gua hidup lu mati. Eh, boleh jadi enak di abang, abang hidup saya yang mati. Iya, maksudnya kita sama-sama susah. Heeh. Gua senang, lu susah. Eh, Bu. Saya nggak pernah senang rumahnya, Bang. Maksud gua semakan seminum. Heeh. Gua makan, lu minum. Kuatan kembung, Bang. Saya minum doang, kagak makan-makan. Ya, Ya, Allah. Sekarang gua atur nih. Ah, gimana? Sekarang lu tidur duluan. Oke, saya tidur duluan. Gua keliling kampung. Iya, Abang keliling. Kita janji. Oke. Hapus. Haplusan. 30 menit sekali. Setengah jam. Kodenya ini. Oh, iya, ngerti. Asal gue bilang bangun. Bangun, gantian berarti. Gantian. Oke. Oke. Ayo. Ayo. Deal nih. Deal. Oke. Kita nggak boleh salaman. Benar itu. Iya. Jadi Tang kacang panjang yang panjang jaga. Ah, abang jaga, berarti abang jalan. Iya, kan abang jalan sekarang abang tidur. Iya. Iya. Ya udah, hati-hati ya, Bang ya. Iya. Iya, dadah. Saya Selamat tidur. Oke. Dadah. Asik tidur. Aduh, ya, malam begini ronda mana habis hujan. Tugas ronda orang membungkel di tempat tidurnya masing-masing. Ini kewajiban kita menjaga keamanan. Waduh. Kita mau keliling sendirian mana malam Jumat. Si Panjul enak banget teman ngorok. Wah, udah waktunya nih bangunin dia nih. Waduh, enak bener mana si Panjul tidur sampai ngorok. Kita mah ronda dari tidur terus ngalor, udah kelayaban. Jul, udah waktunya Jul. Weh, Lagi enak-enak tidur. enak-enak tidur gantian, jadi kita dong. Emang udah waktunya, Bang? Udah waktunya Jul. Ya, elah, saya baru mimpi. Komitmen, Iya, Bang. Emang benar itu. kesepakatan. Iya, bener emang, Bang. Jalan lu ronda. Jalan kemana sekarang? Mana sebelah belor lo? Mau belor-belor. Iya. Iya dah, saya belor. Selamat bertugas Jul. Iya, siap, Bang. Setelah kita tidur, gantian sama si Panjul. Na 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 na. Jul, Apa? Udah waktunya, Bang. lah pala gua baru nempel. Udah waktunya tuh, udah setengah jam, udah 30 menit, gantian. Sekarang saya tidur. Apa gua baru merem-merem ayam ya? Iya kali, merem-merem ayam tadi, nggak sadar. Dah. Iya udah, gantian sekarang saya tidur. Oh, ngantuk banget ini saya. Iya dah. Iya, gantian. Bener dah. Masa jangan kita Sendal saya belum lepas, Bang. Apaan kita kesepakatan? Ya elah, emang udah 30 menit. Udah 30 menit. Ah, saya mimpi kali tadi. Mimpi kali lo. Ah, gila, ilallah. Aja lo. Gini amat ya ronda kita. Udah, ayo. Gantian, Dul. Gantian, ya. Dul, namanya. Tapi udah waktunya, Bang. Ayo bener loh. Lah, udah 30 menit. Sekarang saya tidur. Ah. Ini belum nyemplak. Gantian. Lah, ilah janji ya tetap janji emang Lah, iya. susah kalau dijanji mah, Bang. Gua Iya, enak dah. aja. Ya, baru gua benar. Iya.